Hello phung kaham te hai lam sogo joto ani blog nai tong nai rong no norok bahai tong bai kha khayo kaham no tong na hanai engka ang bo kaham no tini ke belai se kaham engja ang tamoni hingke asuk din ni pore tini se nogo sogoi sinai nogo thana muchungmani ke tini se ma thangsi ongke agini simi bo sajak kre je sung tini nogo thana hanai hotat sa hainu tong lai mase ke bai himning ke nogo thanglai sinai hanai nogo thangi tong ke tabung ke sini ang bisal goro phai sokpai se gari mankha gete srapsa tongkha ke no nogo sogoi sinai ge norok pulani simi paithak jora nai tong de ani blog no satung tung mani nokhor ka gari ni ge phagyang ke no gari bo manai rekhang ke ba ek mas ni pore se nogo sokpaisi tini abo bo hotat sa se sokpaio kuno phainani mane plan khaije ta pulani simi tini se nani pantho mai borna ni jorang kha ali sarjangma Thanda rosaka silmo pantho toro haiben tongku ai biang di thanai wati wa mani tuimang panthor kasar tei thangsi malia panthor tei tongbai hungka ba hungani juta kai phemeni amo bai to panthor parangi mangla hingga bayang tesa lama kotor tei sima phaisu satung tung mani ta ma tung satung tung rekha naran bukung mo kesak ni dakha abo hamlak te 2 din sek nangan hamnani sopai kya nogo sonya mo sokha mai basa je ko mai khu tong soka mai se abu su phaile sung ko ba hasam ro ka ja ya ek 2 বছর খানা কেব সলাই খানা yang te sala sujai yang ke tini sama ka sapaishu sungmani amu bo lengo mayo sokpai kya sinogo ai pan thor te ke suja se yang guri ma phagyang ka ba tabo no thangai sra te res khai gena res khaimani pore ulo mala shwa norok bai A few moments later. o phagyang ke bo current ni problem ungo ke current skre man hari kolom ti sore ke kha kolom man nga phagyang ke na thuka mu tri phai ma heng khaleng mani ba hina ke thuma se current thangi roi current se phailang liya nga ba yang bairo ta asuri tong na hne asuri ma tong phaikya bukong ke toki tik langja nga bono tungfla mani nga panthor phaisingo thanai aing thangai kisa asuri tong yana nga ama nga nogo skre ama ka nana sonyang thangpo phai tu samalai phailia nga panthoro thangai kisa asuri tong nai gabon poren ke nok phari rusuan tungflaman tong mangla kha karen mata mang kha sido mane wati waya kuno bo waya karen obo tong na nang man ta thanganai panthor phasi pa no barsimani rosakha taus kisa thandang ma hangsu tungflamani ke ba no barsimi phakya ma tang wai lai khana se no bar sibi kha kya tung khlamani tu tu mana khang watai yang phela pudo wa mayu watai ni nana la dus phaya khola pudo rosakha agule ko watai siwai tong khana nokha kosama agule wong ko watai tong khana current bokere parawo phaipro ni simi han kisa simi phaimani asuga current disturb khayo ga tabu bo current kren ke nokhang ga to ko samungja watai to ana no ga watai wakhang ga te puron current phanya ba abone mol battery bokere tas poroi malia ke tini watai wakhang ga bo tini te current phaya khana bote current phaigla ngaka musuna hana ne phainen tabo musu digra da jakni phaime ga ama bo nogo kre tabo ano sawi sang saimano jethi sakata musu pan thoro to bole digra da jakna ga bo na hana phaimani wa no bo sibi jon hari ko mo ka hairo ni to sida naila ga musu plangana jabuk dokune uste bo naila दै थुंना बागास फाय बान लगिवा
Bahay ng tongka. Noka. Aguli kaisin ka wato itong bu. Bare uri we. Man hadi. Marang ka ka taro sini. Masa musuk. Masa keri roka. Mate masa. Masa angka to tui thung mani ta sasi bologyo phaibani tui thung na hani se phaishu. Phaila phaiti ka yak buksa. Ga musuk thunta da han abu security te hanyo duri se khulugi marushu. Amsu boro suang ta bute khetlang na ba kaisi to phyogi roka haike no. Ta bute kaisa. Kuno mote mayu. Tiklai mankha ha norom ngise. Ote kaisa ningke leng suka to bumani hingke. Ma lengkha. Ani logi logi phaiti ro tui thungna bagai suprak jakhana. Kabui tongma khorang khanaw. 6 hours later. Ama sokphai ro phaye ang musuk tu bana sanangle angka ama no tubi phai ang ba nogo phai pai kha angka nogo phaye mobile kisa charge reina kha asuk nokha somani wati sewali atini tabuke baira kisa asuk tong phaimani angka ama angka ganti nogo blanka ama baino kok sawoi angka taklai bosorni tini no puila je first Thaipung kumon masa sinai ang angka ang 2-3 bosor haisuk khana Thaipung kumon chaja ya angka taklai se chaja gongko amobo korang nai no chasiwa su chasi mali agini hai gatabu ro angka baheng jau agi rogole busukse thokja gisa angka tabule chawi simalia angka abono babu bo dugani phai sokpai ja angka babu saisung chana ning jau kokoi bo saya ama bo saya angka ba babu no logi ro tui hini chakha mayo khima hengi tongkha angka tabu mai chawi grana ama mai khuri dong angka tok bahan songo nokni mai ro bo chawi paikha angka tini nogo desi tok songo angka oborong dan hade ang dok phaijak ang bai thobanya goi gari ro angka tamo light kotoni ka khari ang buskango angka abono phai masa ma no smi tong ta o mana nung da tu bo ni gang ka bo mana ni tong kang to phai simi se tu bi phai ka ba amase olo se sai manu te babu 400 mani phai pumo father day ni gift bongno 400 tini rekhata gabu bo thasingo se sai man layu sungle kelek sang ge ang mono tha sungjak suka pro kiu thai kin tong tam thong bai ke bana na hadi buni gari rok ba bare yang gote bo i ko ojo ka soi buro thala nyai Mumbai thala nyai ngau bike bang ke Mumbai, mong ja. Chennai mo ke Mumbai pho mo ke Chennai phu ma thuya ngka hakin tong la sina tini gari ro ka samane leng suka mo tri phai dong shu taw thona pa no to sma thukla ka yango khata sa sida thungmani uni gari no na bosaya boje pinyo thungba sakte bro ma thusina ma mo tri ka suka ngka amano tini ni blog omsu jora nong sinai nor bahani hai